Amagqwetha kaMabuyane noMadikizela ayigxekile ingxelo yomkhuseli woluntu esithi inempazamo ezininzi. Uye wahlaselwa ke nangokubhidanisa ibhobhile kwimiba yomthetho. Inkundla ive ukuba ingxelo yomkhuseli woluntu inamanyathelo angafaniyo amakathatyathwe ngakwesisibini. Inkundla iye yagwebela ngakwesisibini. Pending the final determination of the relief sought by the applicant in Part B of this application is suspended, and the Public Protector is interdicted from enforcing the remedial orders in paragraph 7.1.1 and 7.1.3 of her report. Part B of the application is postponed sine die, costs are reserved. Uxinzelelo luhlile ngoku kuMabuyane noMadikizela. Mninzi umdyuduzo owenziwe nguPublic Protector kula report yakhe. Udyuduze kakhulu. Okokuqala uqamele ngemithetho engekhoyo. Okwesibini akenzi ingqiqo ecacileyo kwakwezi zinto azixeleleyo. Kwelethu icala ithetha ukuthi uPremier ngoku uzawukhe abe nelungelo nendlela yokuba akaqwalasele umsebenzi wakhe karhulumente ngokupheleleyo, aqwalasele umsebenzi wombutho wakhe oyi-African National Congress njengoba engu-chairperson wayo. Iofisi yomkhuseli woluntu kulindeleke ukuba ifake amaphepha aphikisayo ngalo mbandela. Babalo Madikizela, kwiindaba ze SABC, eBhisho.